Salam sejahtera bagi kita semua. Salam jumpa lagi dengan program Baku Kase Kuat Iman Gereja Masenjili Bola Mongondo. Skarang ini, torang mo baca Alkitab pake bahasa Manado. Tapi sebelum torang mo baca, mari torang berdoa. Ya Tuhan, saat ini torang datang mengucap syukur, bilang banyak terima kasih pa Tuhan Yesus, karna sampe skarang torang tetap sehat, torang tetap Tuhan anugerahkan berkat dan banyak hal yang bae-bae. Karna itu, torang samua memuji Tuhan dan bersyukur karna masih diberi waktu, kesempatan untuk menikmati kehidupan. Karna itu, Tuhan, dalam menjalani hidup ini, kami tetap membutuhkan petunjuk dari firman-Mu. Kami akan membacanya, Tuhan menolong dengan Roh Kudus-Mu, sehingga kami dapat mengerti, tapi juga dapat memahami, melakukannya dengan sungguh dalam kehidupan torang samua. Dalam nama Tuhan Yesus, amin. Sudara-sudaraku, bapa ibu yang setia baiko deng badengar program Baku Kase Kuat Iman yang Tuhan Yesus sayang. Saat ini mari kita sama-sama baca Alkitab yang torang ambe sama-sama dalam kitab Galatia, Galatia pasal 6 ayat 1 sampe dengan 10. Bagini de pe bunyi bahasa Manado. Saudara-saudara, kalu ngoni dapa satu jo dari antara pa ngoni yang bekeng dosa, lebe bae ngoni yang Roh Kudus da kuasai, kase nasehat deng bae-bae pa dia, supaya dia bole babale ka jalang yang butul. Ngoni lei musti bajaga-jaga, supaya ngoni sandiri jang sampe tagoda for bekeng dosa sama deng tu orang itu da bekeng. Kalu ada dari pa ngoni yang dapa susa, ngoni musti baku-baku bantu jo satu deng laeng. Itu sama deng ngoni bantu pikul tu orang laeng pe beban. Kalu ngoni baku bantu bagitu, ngoni so bekeng tu prenta yang Kristus da suru for ngoni mo bekeng. Soalnya, kalu ada orang yang pikir dia pe diri itu lebe penting dari tu orang laeng, padahal sama skali nyanda bagitu, dia so tipu tu de pe diri sandiri. Lebe bae, tiap orang taru kira bae-bae tentang apa tu dia so bekeng. Apa tu dia so bekeng itu bae ato nyanda? Kalu yang dia da bekeng itu bae, dia bole rasa bangga deng tu dia da bekeng itu. Kong nyanda perlu dia se banding tu dia da bekeng itu dengan tu orang laeng da bekeng. Soalnya, tiap orang musti pikul tanggong jawab masing-masing dari apa tu dia da bekeng. Tiap orang yang da dapa se ajar akang tu Tuhan Allah pe firman, dia itu musti berbage akang tu dia pe hasil karja pa tu orang yang da mangajar pa dia tentang Tuhan Allah pe firman itu. Sudara-sudara, jang sampe ngoni sala mangarti apa tu torang da bekeng. Itu lei yang nanti Tuhan Allah mo pake for tentukan apa yang Dia mo kase for se balas pa torang. Itu lei nanti yang torang mo panen. Jadi, jang ada yang bapikir kalu dia bole mo bekeng bodok pa Tuhan Allah. Sapa yang hidup ja bekeng tu jaha iko tu dia pe keinginan yang nyanda bagus, nanti dia itu mo dapa balasan dari Tuhan Allah. Dia itu mo binasa. Mar sapa yang bekeng tu bae iko Tuhan pe Roh pe mau, nanti dia itu mo dapa balasan dari Tuhan pe Roh. Dia itu mo dapa hidop kekal. Torang jang pastiu for salalu ja bekeng tu bae. Lantaran kalu torang tetap ja bekeng tu bae, Tuhan mo balas tu torang pe bae itu di waktu yang Dia so tentukan. Itu sama deng petani mo dapa hasil dari apa yang dia ada tanang di kobong. Jadi, selama torang masi ada kesempatan, mari jo torang bekeng tu bae pa samua orang. Lebe-lebe pa torang pe sudara-sudara yang sama-sama percaya. Itu firman Tuhan hari ini. Sudara-sudara, bapa ibu yang setia baiko deng badengar program Baku Kase Kuat Iman yang Tuhan Yesus sayang. Torang banya kali lia di akun-akun media sosial bilang bagini, "Majulah tanpa menyingkirkan, nae tinggi-tinggi, mar jangan kase jatung orang. Jadilah orang bae-bae tanpa bekeng rusak orang pe nama, dan jadilah benar tanpa mo kase salah orang laeng." Kalu bagini torang pe hidop deng orang laeng pasti bae. Nyanda ada yang rusak tu hubungan karna baku mara, baku kase jatung, ato bakalai. Pemirsa yang setia, torang pe renungan skarang ini tentang babagitu tu Paulus mo kase inga pa orang Galatia, mar juga deng torang samua. Orang Galatia, dorang dari latar blakang berbeda, Yahudi deng bukang Yahudi. Mar sama-sama iko Tuhan Yesus. Cuma yang latar blakang Yahudi salalu anggap diri paling butul, paling kuat, kong tukang bakase jatung orang laeng. Dan keadaan ini nimbole torang mo kase biar. Kalu dorang bagitu trus, mo rusak tu persekutuan tubuh Kristus. Karna itu, Paulus bilang, "Lia dulu torang pe diri. Bakaca, kong lia di kaca, so ta ator torang pe diri ini ato bulung? So gaga torang pe diri ini ato masi besae? Lia bae-bae. Kage tu kining blum tagari sabla? Ato mata blum tacuci bae-bae, masi banya tai mata? Jang le blum lia bae-bae, torang so banya-banya mulu, bicara-bicara orang laeng pe keadaan, bicara-bicara orang pe keadaan hidup, padahal torang kote lebe soe." Karna itu, pemirsa yang dikasihi Tuhan, Paulus mo kase inga supaya orang yang dikuasai oleh Roh Kudus musti kase tunjung tu bae-bae, kong kase inga deng bae-bae pa dorang tu so salah bakalakuan, yang so bekeng tu da bilang di Galatia 5 ayat 19 sampe 21, tu memang samua itu Tuhan nda suka torang mo bekeng, tu keinginan daging. Deng tu yang bakase inga le musti kuat. Jangan torang yang bakase inga, kong torang ta iko sama deng dorang bekeng dosa. Karna banya le itu bagitu. Harap-harap jadi conto, ternyata ta iko le sama-sama. Karna itu firman Tuhan lewat Paulus mo kase inga pa dorang deng pa torang. Bagimana torang pe kalakuan mo jaga diri supaya nyanda bekeng dosa? Pertama, torang musti dapa kuasai torang pe diri mo hadapi tu orang-orang yang so bakalakuan nyanda bae, kong kase ampung le pa dorang kalu katu dorang so sala. Bantu pa dorang deng roh lemah lembut, supaya dorang babale di jalang yang bae. Yang kedua, torang musti salalu sadar diri kalu torang le makhluk lemah dan ada peluang mo jatung sama deng dorang. Karna itu, musti salalu jaga diri deng salalu hidup di bawa pimpinan Roh Allah, supaya torang Tuhan kase kuat, nyanda jatung dalam dosa. Torang mo bekeng apa Tuhan pe mau ketika kita hidup deng bajalang masi di dunia ini. Yang katiga, brenti jo banilai torang pe diri, apa lei mo bandingkan torang pe diri deng orang laeng. Bakaca jo di firman Tuhan. Dari situ torang mo tau kalu torang le ternyata banya kekurangan, banya bekeng dosa. Torang mo sadar, kong so nyanda mo anggap torang paling butul. Kong torang le so nyanda mo jatung dalam dosa kesombongan rohani. Deng torang musti inga apa yang torang bekeng-bekeng, torang pe kalakuan. Samua mo dipertanggungjawabkan pa Tuhan. Keempat, baku-baku bantu pikul tu orang laeng pe beban. Itu Tuhan pe mau pa torang yang adalah anggota tubuh Kristus, yang torang musti bekeng pa samua orang, apalagi yang seiman deng torang. Karna torang diajarkan untuk baku-baku sayang satu deng laeng sebagai wujud torang pe sayang juga pa Tuhan. Torang musti hidop saling melengkapi, bantu yang lemah dan yang susah. Yang kelima, torang nimbole pentingkan torang pe diri sandiri, tapi torang musti ambe conto pa jemaat mula-mula. Bagimana dorang hidup saling berbagi makanan, bahkan yang banya harta rela dong jua kong bagi pa jemaat. Harta yang ada pa dorang jadi milik bersama. Itu dalam Kisah 2 ayat 42 sampe 45. Jadi dong pe model hidup ini banya orang suka, karna dorang le merasakan jemaat mula-mula pe berkat. Deng semoga torang le bagitu. Nyanda koncudu, tapi suka baku bage berkat yang Tuhan kase. Yang keenam, nimbole sombong. Nimbole sombong deng apa tu torang da bekeng. Mo bantu orang, jang torang pikir kalu nyanda torang, dorang paling masi susah lah, ato apalah. Ato torang bantu, se lia pa orang supaya orang mo lia kong bilang, "Oh, torang pangbae." Itu tidak jadi berkat. Karna torang nyanda bantu deng tulus. Karna itu bantu orang deng hati yang tulus ikhlas, supaya butul-butul itu jadi berkat. Pemirsa yang setia, terakhir cuma mo bilang, jangan torang pastiu bekeng tu bae. Torang dilayakkan Allah untuk jadi saluran kasih-Nya. Karna torang so dapa rasa Tuhan pe kasih lebe dulu pa torang pe hidop. Tuhan Yesus kase conto, mari jo torang bekeng. Jangan pastiu jadi saluran kasih sayang Tuhan kepada sesama selama Tuhan masih kase waktu deng kesempatan. Jangan tunggu orang laeng lebe dulu bekeng tu bae. Tapi mari torang bekeng torang pe diri jadi pelopor kebaikan. Amin. Mau berjalan dengan Juru Selamatku di lembah Pemirsa yang dikasihi Tuhan, mari kita basombayang. Torang bersyukur kepada-Mu, Tuhan Yesus, karna Engkau baik dan sungguh bae bagi kami. Dan sampe saat ini, kami semua merasakan banyak berkat kasih sayang Tuhan nyata dan jadi bagian kehidupan torang samua. Karna itu, kami bersyukur, banyak terima kasih, sambil terus memuji dan memuliakan nama Tuhan. Terlebih bersyukur ketika kami dituntun oleh Tuhan. Semua boleh mendengar, semua boleh merenungkan firman Tuhan yang telah torang baca bersama, torang dengar, torang renungkan. Kami percaya itu untuk kebaikan. Bahkan torang samua memohon, minta pa Tuhan, kuatkanlah dan teguhkanlah hati kami, bahkan terlebih dalam mempraktekkan apa yang telah torang baca sama-sama dalam bagian firman Tuhan, torang dengar dan torang renungkan. Jadikanlah kami orang bae-bae, orang yang suka baku bantu, nyanda suka baku kase jatung, tapi senantiasa kami dapat melakukan apa yang Tuhan bilang dalam kebenaran firman Tuhan, samua yang bae-bae untuk jadi berkat bagi semua orang, karna kami lakukan itu dengan tulus ikhlas. Tuhan, berkatilah kami semua di setiap pekerjaan, tanggung jawab yang Tuhan amanatkan bagi masing-masing torang samua yang masih ada dan menikmati kehidupan. Kami percaya segala sesuatu yang bae itu berasal dari Tuhan. Dan kami tetap meyakini, melakukan dengan selalu meminta petunjuk dari Tuhan dan mengandalkan Tuhan, maka pasti itu pun mendatangkan keberhasilan. Terima kasih Tuhan, pelihara kehidupan torang samua. Tuhan jaga, Tuhan lindungi, dan Tuhan tetap arahkanlah perjalanan hidup torang samua ke depan. Biarlah segala sesuatu yang torang lakukan berkenan untuk kemuliaan nama Tuhan. Amin. Pemirsa, Bapak, Ibu, saudaraku yang Tuhan Yesus sayang, terimalah berkat Tuhan, kasih karunia, dan damai sejahtera yang berasal dari Allah Bapa Tuhan kita Yesus Kristus dengan perantaraan Roh Kudus menyertai saudara-saudara sekalian. Amin. Demikianlah, Bapak, Ibu, Saudara sekalian, pemirsa yang setia mendengar program Baku Kase Kuat Iman Gereja Masehi Mongondo ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom.